2001-2021 шықәса рзы амчра зауз абџьаразы азакәан анагӡара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра абџьар еикәыршара ахылаԥшразы афункциақәа нанагӡоит. Атәылауаа ирырҭоит ахыԥшыла ҿыц абланкқәа, урҭ зыҩаӡара ҳараку ахьчара змоу документқәоуп. Ахымцабџьар аелектронтә ҭагаларатә шәҟәы нҵара мҩаԥысуеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра изеиԥшырку апрограмматә еиқәыршәара абаза иаҵанакуа адыррақәа аус рыдулара ацентр аҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭа алицензиа азинҟаҵаратә система аҟәша аиҳабы Даур Коӷониа иҟаиҵаз аилыркаара инақәыршәаны, аграждантә, амаҵзуратә, апаспорт уҳәа абџьар хкқәеи насгьы урҭ ирго аџьаԥҳаны зышәҟәы ҭагалара ахәҭаны иҟоу, зыӡбахә ҳәоу аиҟәша ашәҟәы иҭанагалоит. Алицензиа азинҟаҵаратә ҟәша абџьар аахәаразы, абџьар аимпорттәи аекспорттәи процедуразы, абџьар амазаареи аныҟәгареи рзы, насгьы закәанла ишьақәыргылоу аԥҟара ала абџьар иџьаԥҳаны рымазааразы азин амхреи урҭ рылгареи рзы алицензиа рнаҭоит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟны аус ауеит апрограмма аппараттә комплекс автоматизациатә баллистикатә идентификациатә система АБИС Арсенал захьӡу. Иара иазԥхьанагәаҭоит ахи аџьазцәеи иҭырҟьо аџьаԥҳаны аидентификациеи, насгьы имҩаԥырго аекспертизақәеи релектронтә ҭагалара автоматизациа. Иҟоу азакәанԥҵара ишьақәнаргылоит агәаҭаратә хысра амҩаԥгара, аграждантәи маҵзуратәи хымцабџьар ала, насгьы апроцесс атехникатә ҵақәа рымҩаԥгареи ахқәеи аџьазцәеи рҭагаларази иазырхоуп, иҳәеит Даур Коӷониа. Ахымцабџьар ашәҟәы ҭагаларазы азакәанԥҵара инақәыршәаны, ихымԥадатәины аџьаԥҳаны аидентификациатә ныхра аҭахны иҟоуп. Атәылауаа рахь аҳәара ҟаҳҵоит, ашәҟәы иҭагало абџьар змоу ас еиԥш апроцедура иахысразы. Закәанла иарбоу аԥҟарақәа зегьы мҩаԥгамзар, абџьар амхра азин азгәаҭоуп. Ашәҟәы иҭагалам абџьар аҭагаларазы, ашәҟәы иҭаҭагаларазы, насгьы ахымцабџьар аахәаразы алицензиа аиоуразы арзаҳал аларҵоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ауаажәларратә шәарҭадаразы аусбарҭа алицензиа азинтә аусуразы аҟәшахьы. Хыхь зыӡбахә ҳәоу арзаҳалқәа ирыхәаԥшуеит хусуратә мшы ирылагӡаны.